নমস্কাৰ, তেন্তে আসলে আপোনাক স্বাগতম। আজি এই ভিডিঅ'টোত আমি কেইটামান যিখিনি কুৱেৰি আহিছে ৰিগাৰ্ডিং দ্য সাধনা টেষ্ট চিৰিজ, এইখিনি পাৰ্ট মই এড্ৰেছ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। এইটো ভিডিঅ'ত আমি সাধনা টেষ্ট চিৰিজৰ টেষ্ট কিমানটা থাকিব, দেন তাৰ প্ৰাইচিং কিমান হ'ব, আৰু লগতে কিমান বাৰকৈ দিব পাৰিব, এটা টেষ্ট কিমানবাৰ দিব পাৰিব, সেইখিনি বস্তু মই ষ্টাৰ্টিঙত সাধনা টেষ্ট চিৰিজ আমাৰ 2022-2023 APSC কাৰণে বহুতখিনি সুবিধা কৰি দিছে ষ্টুডেণ্টছ কাৰণে, ভালেখিনি আমাৰ কমনো আছিলে, ৰাইট? Now also we try to make the questions similar to the APSC and UPSC pattern, আৰু which helps the students get into the zone, the similar question, similar pattern, etc. এইখিনি সুবিধা হয় এক্সামৰ কাৰণে, okay? Now why the test series? First of all, there are certain key area, যেনেকে আমি গম পাওঁ যে এনালাইচিছৰ পৰা কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ পৰা আমাৰ লাষ্ট ইয়াৰ এৰাউণ্ড 30-40 কুৱেশ্যন আহিছে, আছাম পাৰ্টৰ পৰা এৰাউণ্ড 40-45 কুৱেশ্যন আহিছে, ৰাইট? দেয়াৰ আৰ চাৰ্টেন কি এৰিয়া য'ৰ পৰা কুৱেশ্যনখিনি আহি আছে। চ' উই ট্ৰাই টু প্ৰেডিক্ট যে কেনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যন ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব পাৰে, অ'কে? আৰু এণ্ড ৱৰ্কিং অন দ'জ এছপেক্ট উই ট্ৰাই টু মেক দ্য কুৱেশ্যন। এটা হ'ল কি এৰিয়া, নেক্সটটো হ'ল প্ৰব্লেম চলভিং। নাও এতিয়াৰ যিটো পেটাৰ্ণ হয়, দেয়াৰ ইজ এ নিড ফৰ হলিষ্টিক এপ্ৰ'চ, আমি কেনেকৈ কুৱেশ্যন সলভ কৰিম, অ'কে? নাও দ'জ এৰিয়াজ আৰ এড্ৰেছ ইন দ্য টেষ্ট চিৰিজ। নেক্সট হ'ল টেকনিক, ডিফাৰেণ্ট টেকনিক, যেনেকৈ এটা আছে এলিমিনেশ্যন টেকনিক, এটা হ'ল নাম্বাৰ টেকনিক, অ'কে? দ'জ আৰ ইনক্লুচিভ আৰু দ'জ কুৱেশ্যনছ আৰ ইনক্লুডেড ইন দ্য টেষ্ট চিৰিজ, প্ৰেক্টিচিং হুইচ ষ্টুডেণ্টছ কেন লাৰ্ণ দিছ টেকনিক, অ'কে? নেক্সটটো হ'ল দ্য ফিয়াৰ ফেক্টৰ, যে প্ৰিলিমছৰ কাৰণে কিছুমানৰ ফিয়াৰ আছে, যিটো কাৰণে তেওঁলোকে কনফিডেণ্ট হ'ব নোৱাৰে। দ'জ ফিয়াৰ ফেক্টৰ এণ্ড দ্য কনফিডেণ্ট আপোনালোকে হ'ব পাৰিব আফটাৰ গিভিং দ্য টেষ্ট চিৰিজ, অ'কে? আৰু হোৱাই আৰ্লি, এতিয়াৰ পৰা কিহৰ কাৰণে? বিকজ লাষ্ট টাইমত যেনেকৈ এইবছৰ APSC প্ৰিলিমছৰ নটিফিকেশ্যন কেতিয়া আহিছিলে? 2024 জানুৱাৰীত আহিছিলে, জানুৱাৰী আই থিংক 12-13 তেনেকুৱা সময়ত আহিছিলে। পৰীক্ষা আছিলে মাৰ্চত, ৰাইট? অনলি 60 days। নাও 60 days আপোনালোকে টেষ্ট চিৰিজে দিব নে পঢ়া শুনাই কৰিব নে নিজৰ ষ্ট্ৰেটেজি বনাব, ৰাইট? ত' ইটছ বেটাৰ টু ষ্টাৰ্ট আৰ্লি, ৰাইট? ত' সেইকাৰণে আমি ষ্টাৰ্ট কৰি আছো এতিয়াৰ পৰাই। নাও আমি কেইটামান কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰিম প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ, মানে লাষ্ট ইয়াৰ APSC প্ৰিলিমছৰ, এই বছৰ যিটো হৈ গৈছে, অ'কে? হোৱাই সাধাৰণ টেষ্ট চিৰিজ আৰু আমাৰ কুৱেশ্যন কিমানখিনি আমি চিমিলাৰ কুৱেশ্যন আমি দিবলৈ পাৰিছিলো, অ'কে? ফৰ এক্সাম্পল, দিছ ৱাজ এ কুৱেশ্যন ৰিগাৰ্ডিং দ্য খাজুৰাহ গ্ৰুপ অফ মনুমেণ্টছ, অ'কে? বা টেম্পল আৰ্কিটেক্সাৰ নাগাৰা দ্ৰাবিড়া ভেছাৰা, তাৰ পৰা কুৱেশ্যনটো আহিছিলে। ইট ৱাজ ৰিগাৰ্ডিং খাজুৰাহ, আৰু কুৱেশ্যন আছিলে চান্দিলা ডাইনেষ্টিৰ কথা আছিলে, হিন্দুইজিম জানিবৰ কথা আছিলে, টাইপ অফ আৰ্কিটেক্সাৰ কথা আছিলে, ৰাইট? A similar question was given in the test series itself. You can see reference to the Khajuraho school. Consider the following statements. Okay. So yet, by using this solution here, you can easily solve the question came in APSC. Okay. This is just one example. Let's get next one. Now this is regarding the deliberation commission, Article 82 or Article 170. আমি জানো. Okay. And the question was covered in the test series, test series from Saadhana. Aru, the solution here, but explanation given here is enough to solve this question came in APSC prelims 2023. এই বছৰ যিটো মাৰ্চ মাহত হৈ গৈছিলে। Look at this question. It's about the 6th schedule area, right? A similar question we gave in this year prelims, মানে এই বছৰ যিটো prelims হৈ গৈছে, তাৰ সাধনাৰ this was one of the questions. So 6th schedule, আৰু the solution given here is enough to solve this question, okay? Similarly, this one of the political question, are we at 4th schedule, 11th schedule, 8th schedule, 3rd schedule, okay? The schedules are important. So similar question we gave in the Hadna test series, okay? Or this is sufficient to solve the question along with the trick to remember how to remember the schedule, okay? I mean, so definitely it would have been very easy to solve the question in the main exam. Now if you go to a bit of textual or common medium range question hoy, য'ত question সুধা হৈছে regarding a political party, okay? Last year actually শিৱসেনাৰ ওপৰত নিউজত আছিলে মহাৰাষ্ট্ৰত। So similar question was given in the Sadhana test series. Our solution is enough for the actual question that came in APSC to solve the question, okay? Now this is one of the toughest question in the APSC last year, sorry, APSC prelims. So Pulokesh Borua, Kulodhar Kholiha, Deveshwar Sharma, and Mohendra Mohan Chaudhary,
arrange the following speakers of the Assam Legislative Assembly in the chronological order. Okay. Similar question, question number 22 regarding Assam Legislative Assembly. Again, Pulokesh Borua and Ganesh Kutum. Now, a duita question ahisle amar ei bochor hoi joa APSC prelims ot. Now, if we look at the Saadhana test series, we gave select the correct chronology of the speakers of Assam. Babu Bokanta Das, Kuladhara Koliha, Devakanta Borua, and Mohendrawan Chaudhary. Also, in the solution part, we gave the list of certain speakers which are important chronologically. Also, regarding the bicameralism of the 1937 Assam Legislative Assembly, this question was also from the Saadhana test series. So, these two are enough to solve for the toughest question of the last APSC prelims. Okay. Now coming to the next one regarding Mukhyamantri Mohila Udyamita Abhiyan. Similar question came in mains also. Okay. Saadhana test series er question hoy aru etu hol APSC ei bochor hoi joa prelims question. Similarly, regarding Operation Ajay. Okay. So this was the main question jitu APSC ahisile, and this was the question jitu amar Saadhana test series asile. Thik ase? So again, regarding the Grammy Awards 2024. See, in some of the questions, those kisuman newspaper clicks important hoy. Okay, we provide those in the solution part itself. So this is the which are the following recently won Grammy. Or tar under this expression is enough to solve this question along with the snippets from the newspaper, which help in memorizing. Okay, aru jodi ami sao Atmanirbhar Atmanirbhar Assam Abhijan portal tare upor the same question was given in the our Saadhana test series. Our explanation is sufficient to answer the actual question that came in APSC prelims. Okay. In similar terms regarding bad bank, our bad bank ami yato disilu, right? Then NPA, which are the following statements regarding the recently created bad bank. So similar question ahisile. This is from Saadhana test series, from actual APSC prelims. Okay. So similarly, jodi ami sao regarding personality, the Anandiram Das, Prabhati Rokhat Borua, Vishnuram Medi, and Hemchandra Borua, it came in APSC prelims 2023. A similar question we gave in Saadhana test series. Nilamani Fukan Senior, then Radha Govinda Borua, Vishnuram Medi, Ananda Chandra Borua, aru Nirali Fukan Junior. And ইয়াৰ পৰা আমাৰ এইখিনি solution হৈয়ে যায়. ঠিক আছে? So again, regarding the different then Hatsa Kekan dance. Okay. Again, etu hol APSC, sorry, etu hol amar Saadhana test series question. And similarly, this is the one that came in APSC prelims actual exam. ইয়াত আপোনাক দেখিব পাৰে যে এটা হল Hatsa Kekan dance. So same topic came in the APSC prelims also. Yes, sir. So again, regarding GST, so similar question regarding GST gave in the Saadhana test series. আমি ইয়াতে এতিয়া just কেইটামান দেখাইছো. If you go through the actual test series and our Saadhana test series last year, at least there was 60 similar question, at least directly. আৰু যদি আমাক গোটেই কোৰ্সটোৰ পৰা চাওঁ, the prelim centric, তাৰ পৰা আমাৰ around 76. Okay. So these are the our many common questions in prelims and mains. 36 plus hits in last year mains, 57 direct hits in APSC prelims last year. So this is our previous records. Okay. So regarding the Saadhana test series, এই বছৰ যেটা আমি কৰিবলৈ গৈ আছো তাত আমাৰ থাকিব 12টা sectional test. Now why the 12 sectional test? The first thing আমি আগতীয়াকৈ আৰম্ভ কৰি আছো, তো সেইকাৰণে আমি part by part আমি expertise টো বঢ়াই যাব লাগিব. Okay. So 12 sectional test. ইয়াৰে ভিতৰত 5টা concentric, এটা polity, এটা ancient medieval আৰু art and culture, এটা Indian economic survey, এটা modern India, এটা environment science and tech, আৰু এটা physical geography and Indian geography. Okay. আৰু 13 full length test. তাৰে 10টা হ'ব CS1 full length test আৰু 3টা হ'ব CS2 বা CSAT full length test. Okay. Now this will be sufficient to cover the whole bundle of the current affairs of the last one and half years. Okay. So আমি এই বছৰ জানুৱাৰীৰ পৰা up to next year পৰীক্ষা যেতিয়া হয় তেলকে আমি current affairs cover কৰিম. So the one thing is current affairs, next is the static. So দুইটা বস্তু আমি এটা এড্ৰেছ কৰিব চেষ্টা কৰিম. Now next is we are giving some complementary test. So join কৰাৰ লগালগ তাত আমাৰ থাকিব 3 GS1 mock test from previous year, 2 Assam centric mock test from previous year, and 2 CSAT mock test from the previous year. So we don't repeat the questions. Okay, আমাৰ হকিন সদায় every time we create new questions. So definitely it will also help you. So similarly, the course feature এটা হল
comprehensive assessment. So we try to create targeted question. য'ৰ পৰা in UPSC prelims আৰু APSC prelims recently question বেছিকৈ অহা আৰম্ভ কৰিছে। Okay, multiple opportunities, at least 3 বাৰ দিবলৈ পাৰিব আপোনালোকে। Okay, then post test analysis, detailed explanations, আৰু লগতে improve your performance কেনেকে with practice। Okay, then we will take some strategic classes আৰু integrate the conceptual learning along with the dynamic part. Next, this is the schedule. So আমাৰ already আৰম্ভ হৈ গৈছে 5th October পৰা, next is on 25th October. This is the schedule. You can download the schedule from our website or the link given below this video. Okay, YouTube video. Next, Assam centric full length test. তাৰ schedule আমি কেতিয়া launch কৰিম? It will commence in December. Okay, আৰু once notification is out, we will give you the actual dates কেতিয়া আমাৰ হ'ব পাৰে। Okay, now how will it help you? The course এটা হ'ল অনলাইন টেষ্ট এক্সপেৰিয়েঞ্চ, যদি কোনোবাই বিচাৰে অফলাইনত দিব পাৰে। দেন ইজি ৰিভিজন, বিকজ PDF থাকিব, প্লাছ আপোনালোকে পৰ্টেলত গৈ ৰিভিজন কৰিব পাৰে। এভেইলেবল অন মডুলাৰ কোৰ্চেছ এলং উইথ দিছ আৰু প্ৰেক্টিছ। ইয়াৰ বাহিৰে ওৱান এডিচনেল ইনফৰমেশ্যন, যোনে দিবলৈ আহে অফলাইন তেওঁলোকৰ কাৰণে এটা এডিচনেল ফি থাকিব। দিছ ইজ জাষ্ট প্ৰিণ্ট আউট ফি। নেক্সট, ষ্টাৰ্ট আৰ্লি ফিনিছ ষ্ট্ৰং আৰ্লি বাৰ্ড আমাৰ অফাৰ এটা আছে। তো আমাৰ একচুৱেল কষ্ট হ'ল 5,000 rupees, আমি এতিয়া দি আছো 3,500ত। আৰু let's start solving the MCQs because it will help you get the confidence to practice and also get hold of the both static and the dynamic current affairs part. Okay, all the best. So let's start practicing the MCQ.